Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Alors, ad nerǧu kan ciṭuḥ ad d-tkecmem. Azul fell-awen irkelli. Azul a wid iḥemmlen. Azul, nekkni d iṭij. Xas yella usigna d iṭij, han i tmurt taqbaylit, yekkat udfel, yekkat ugeffur. Xaṭer ẓẓullen ṣṣalat l-istisqa. Donc, ahan, puisque ẓẓullen, ahan yekkat-d ugeffur. Aɛṭikum ṣṣaḥa lecyax lǧameɛ, puisque tẓullem, ad d-iwet ugeffur. La, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, kenwi d ṣṣeḥ tettwalim, iḥemmel-iken Ṛebbi. Ayen i wen-iɛǧeb, ad wen-t-id-yefk. Iṣurdiyen n tmurt taqbaylit, 20000, 20000, ama d lfatiḥa, ama d lmut, lmakla lɛali, tilawin, rruqya, ageffur, diɣen tahan tewwim-aɣ-d ageffur. Aɛṭikum ṣṣaḥa lecyax lǧameɛ, ṣṣalat l-istisqa. Ḥadret kan ahat seg Google i t-id-tewwim. La prévention météo, ttaken-tt s kada wa kada n wussan, mačči s yiwwas kan. Dagi d aẓɣal. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i Tebboune, ad s-iniɣ akk les présidents algériens iɛeddan, ar ass-a n wussan walaɣ ara un président, yeɛni cultivé, yeɣran, yefhem, yessen, ikteb-d tiktabin, ama s trumit, ama s taɛrabt, ama s l'anglais, am yiwen, yeɛni, i ten-yifen aṭas, aṭas, wagi d Mass Ferḥat Mhenni. Donc, dɣa i ken-ihdu Rebbi, ma yella wi yesɛan taktabt-agi, ad yi-d-yini amek ara tt-id-aɣeɣ, ma tella sur Amazon, ad tt-id-aɣeɣ, ass-agi ad tt-kumandiɣ, ad tt-id-aɣeɣ, y a pas de problème. Donc, Mass Ferḥat Mhenni ixdem taktabt. Ad iɛeddi utraktur-agi. Alors que mačči d netta i iḥekmen l'Algérie. Mass Ferḥat Mhenni jamais yettekki ar ddewla tafuḥant tamesbaṭlit, ixdem taktabt, ixdem-d un livre, yeɛni aṭas, aṭas i d-iruḥen pour le dédicace-ines. Ad s-d-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Les gens à l'extérieur, j'espère qu'ils pourront comprendre et rester à côté. Il y a beaucoup plus de monde que prévu. Voilà, donc, Mass Ferḥat ixdem taktabt. Lukan d netta i iḥekmen, lukan d netta i iḥekmen l'Algérie, tili iwet-d ugeffur, ass-agi ciṭuḥ ugeffur di lɛaṣima, ur yeḍra ara wannect-a. من الجهة اللي من هيه راهي كارثة. ليك. شوف، كلش مغلوق. كلش مغلوق. وين راهم المسؤولين؟ L'évacuation وين راهي؟ شوية مطر برك، شوية رعد، شوف واش دارت. Partagiw live xafi. Partagiw live. Ha-t-an d acu yeḍran. Ass-agi di lɛaṣima, la capitale, anda ulac aman, ulac les égouts, ciṭuḥ ugeffur. Voilà. Alors, lukan d Ferḥat, ur cukkteɣ ara ad yili wannect-agi. Donc, azul fell-awen akkelli. Ahan, Tebboune ixdem taktabt, isemma-yas Tefsir Lkukayin. Bouteflika ixdem taktabt, isemma-yas Tefsir Sserqa. Zerwal ixdem taktabt Tefsir l'Alzheimer. الشعب الجزائري، حنا تفسير l'Alzheimer. Anwa nniḍen iɛeddan? Ha, Ɛli Kafi, tefsir lwiski. Anwa nniḍen iɛeddan? Cadli, tefsir chou-fleur. Xedmen-d akk tiktabin. Donc, Ferḥat, Ferḥat, ay atmaten, d yiwen umeɣnas ameqqraḥan. Ad tkecmeḍ ar daxel tektabt-agi, ad tt-teɣreḍ. Ḥareɣ melmi ad tt-id-aɣeɣ. Wellah ar ḥareɣ melmi ad tt-id-aɣeɣ, ay atmaten. Ilaq ad tt-id-aɣeɣ. Tura, akka ciṭuḥ, ad ruḥeɣ ar Amazon, ma ufiɣ-tt. D'ici 2 jours ad d-taweḍ ar ɣur-i, ad wen-tt-id-mleɣ, wa ad wen-d-ɣreɣ akk des lignes deg-s, ad wen-tt-id-ɣreɣ, ayen ufiɣ, nekkini ḥemmleɣ ad d-rnuɣ ɣer uqerruy-iw, qqaren-ak on apprend à tout âge. Nekkni mačči n widak yetthennin i lmizirya. Wagi yetthennin i lmizirya, d ugad ur nesɛi ara daxel iqerray-nsen. Yenna-yak asmi, ah, très bien, 23 euros sur Amazon, ah bah, ad tt-id-aɣeɣ. Wigi yettmennin lmizirya daxel iqerray-nsen, ḥaca taxsayt i yellan. Ayɣer? Yenna-yak asmi tekcem lmizirya ar sbiṭar, anwa iruḥen ar ɣur-s? Anwa iruḥen ar lmizirya asmi tekcem ar sbiṭar? D Iqbayliyen-nni iwet lḥif, d Iqbayliyen-nni ttɛeggiḍen xawa xawa, d Iqbayliyen-nni ttɛebbiden lislam, d Iqbayliyen-nni mer tettaf ur tettxir ara lmizirya f uqerruy-is. Ay yewweḍ ar dinna. Ax ur kem-yuɣ wara lmizirya, nna-as ça va, nna-as lmizirya, nna-as twalaḍ a lmizirya. Nekni nruḥ-d ar ɣur-m. Mačči am les bourgeois. Ini-as les bourgeois-nni irkelli ur d-ruḥen ara ɣur-m. Nna-as lmizirya, ḥeqq Rebbi ma ttuɣ-ken, ar aql-i yid-wen alamma d lmut. Arwut ihi, ruḥet ar lmizirya, hennit-as i lmizirya ihi. A ccmayet, ruḥet ad thennim i lmizirya. Attan teggul fell-awen. Ma tekkes af iqerray-nwen, alamma temmut. C'est-à-dire, ma temmut lmizirya, d kenwi ara yemmten qbel. Xaṭer lmizirya ur tettemmat ara, nɛawen déjà lmizirya ur tesɛi ara l'identité, lmizirya ur tesɛi ara lekwaɣeḍ akken tesɛam kenwi d Izzayriyen. Lmizirya ur tesɛi ara aucun papier, aucune identité, aucun papier. Voilà, donc, win yebɣan ad d-yaɣ taktabt n Ferḥat, Amazon à partir du 24 octobre. Par contre, Ḥmed Aberkan, ce soir, 21 heures, Mass Ɛmiruc qui a brûlé le drapeau, bientôt Ɛmiruc président, Ḥmed Aberkan ministre. Voilà, ass-agi ad uɣaleɣ d ministre n Ɛmiruc. Voilà, donc win yebɣan ad d-yaɣ taktabt-agi, attan ad tt-id-yaɣ sur Amazon. Nekkini ad as-iniɣ i Mass aselway, ḥuddu ḥunu fell-ak, tanemmirt-ik, leqdic-ik d ayen yelhan, leqdic-ik nḥemmel-it. Nekkini Ferḥat ḥemmleɣ-t si zik. Ferḥat ɛziz fell-i. Donc, ccɣel i ixeddem d ayen yelhan. Ẓriɣ aṭas ur nebɣi ara, aṭas ur nḥemmel ara, aṭas ur nḥemmel ara mi ara d-iniɣ Ferḥat d argaz, aṭas ur nebɣi ara, ba Ferḥat d argaz, ccah yehwa-yi. Ad d-iniɣ vive le MAK, ccah yehwa-yi. Ad d-iniɣ vive la Kabylie, ccah yehwa-yi. Ad d-iniɣ iḥareq ddin n Ṛebbi lislam-nwen, ccah yehwa-yi. Inɛel ddin n Ṛebbi tzzayrit-nwen, ccah yehwa-yi. Inɛel ddin n yemma-s taɛerbubt-nwen, ccah yehwa-yi. Voilà, vive la Kabylie. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc Ferḥat, il a fait un bon livre, d taktabt d tamelḥant, ay acek-itt. Mennaɣ les présidents d'Algérie ad xedmen tiktabin, ad xedmen iẓẓan, ad xedmen, ad xedmen aɣyul, ad xedmen. Tefsir lkukayin attan i Tebboune, tefsir chauffeur ar winnas, ar Cadli, akk wid iɛeddan ɛli kafi, tefsir lwiski, cfiɣ-asen kini. Xedmen-d akk tiktabin wigi, acḥal les ministres iɛeddan, acḥal les présidents iɛeddan, acḥal, ukan deg-wen ur ixemmem ara ad ixdem taktabt. Ay imakaren, ay ixeddaɛen, a ccmayet. Ah? Walam Ferḥat d argaz, mačči d ccmata. Ferḥat ad d-yeǧǧ laṣel-is, ad d-yeǧǧ tarix-is, ad d-yeǧǧ isem-is, ad d-yeǧǧ later-is, ad d-yeǧǧ akk ayen i yessen, ad t-id-yeǧǧ i medden ad ḥefḍen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tameddit ad nernu live. Aǧu! Ass-agi sɛiɣ un live ixqaɛet. Sɛiɣ un live ass-agi. Tameddit. Tanemmirt-nwen.